Masalah peribadi kami Tuhan enggau ba pengidup kami. Nuan Tuhan Allah kami ti bekuasa ti nemu semua nya Yesus. Terima kasih Tuhan ke penyawa Roh Kudus Nuan. Terima kasih. Menyertai dalam nama Yesus. Ku datang Tuhan minta Nuan nyembah atiku terendam perindu. Selamat pagi, selamat hari minggu sereta selamat begempuru ke Tuhan. Puji ke nama Tuhan kitai ulih betemu baru secara online pagi tu. Sebedau kitai macha ari Bup Kudus, aram kitai dulu besampi minta saup Roh Kudus muka ati runding kitai mereti ke jaku Tuhan tu. Awakka jaku Tuhan ti ditabur pagi tu baka benih ti ditabur ba ati kitai, lalu ati kitai baka tanah ti manah. Ti benih nya tubuh lalu pengujung iya mansutka buah ba pengidup sereta pengarap kitai ba Tuhan Jesus Kristus. Aram kitai mejamka mata kitai dulu kitai besampi. Apai Allah Taala di serega, kami muji nama Nuan pagi tu hari Minggu, suah kami ulih begempuru deka muji Nuan, deka ningaka jaku Nuan, taja pun kami gempuru ke Nuan ba rumah kami empu, kami beda ulih gempuru ke gerija, tang taja pia Tuhan awakka Nuan nyediaka ati kami ningaka jaku Nuan, awakka meri Roh Kudus Nuan nyadi pengajar, ngajar kami meretika jaku Nuan pagi tu, lalu jaku Nuan nya enda nyau ari pending kami. Tang jaku nuan nya tama ba ati kami nyadika pemakai enggau semengat kami. Ku besampi ke semua raban ke ningaka jaku Tuhan tu, tau nya sida ke bekereja da laut, tau nya lebuh sida ke pulai ke rumah panjai dini pun endur bala raban orang ke arap ke nuan ningaka jaku Tuhan tu. Baka jaku tu Tuhan jaku nuan tu Tuhan nyadika berekat bagi sida iya ke pagi tu. Tu sampi kami dalam nama Tuhan Jesus ku besampi minta semua utai tu. Amen. Enti kita agi ingat ke jaku Tuhan kena 19 bulan tujuh 2020 tu kemari, jaku Tuhan lebuh nya nyentuh pasal urat pengarap kitai patut semakin hari semakin ngunjam ke dalam Jesus Kristus. Nya aja ke ngasuh pengarap kitai baka pun kayu ke teguh, pun kayu ke tan lalu enda mudah tumbang tauka techabut ngapa. Taja pun dan kayu nya nyangka tingkar, daun nya abis gugur depuput ke ribut ke kuat, tang pun kayu nya agi bediri teguh. Nyadi utai tu nyadi ba pengidup raban Kristian dulu kelia ti kitai macha Bup Kudus dalam Kereja Rasul, biar pun sida balat diperinsa lebuh nya suba ketegal pengarap sida ba Tuhan Jesus Kristus, tang orang Kristian lebuh nya suba enda surut ngapa. Nyentukka mayuh sida ke sanggup nyerahka nyawa diri mati tegal pengarap sida ba Tuhan Jesus Kristus. Nah, utai tu mega nyadi ba sekeda endur ba dunya ke sehari tu, iya nya orang-orang Kristian balat diperinsa taja sida tu enda disebut enda dilapor dalam berita dunya tauka enda dilapor dalam berita CNN, tang sida tu sanggup mati ketegal pengarap sida ba Tuhan Jesus Kristus. Ari bacha ari Bup Kudus pagi tu diambi aku ari Injil Mark bagi empat, Mark bagi empat ayat satu ngagai semilan da nya kitai macha ayat 14 ngagai ayat 20. Mark bagi keempat, Jesus lalu belabuh ngajar baru ba tebing Danau Galili. Mayuh amat orang begempuru ngelingi iya, nya alai iya nepan sebuah perau ti langgung-langgung ba danau nya. Lalu nunduk kediri, nuduk kediri dia, lalu sida semua mayuh, semua orang mayuh bediri ba tebing. Iya lalu belabuh ngajar sida mayuh bacham utai ngena jaku sempama ku iya, ayat tiga, Dinga kita, siku penabur benih mansang naburka benih. Lebuh iya naburka benih nya, sekeda leka benih nya labuh ba jalai. Burung datai lalu makai leka benih nya. Sekeda leka benih nya labuh ba tanah ti bebatu, ti nadai mayuh tanah. Leka benih nya lalu matuk tekala nya laban tanah nya pabu tau mabuk. Lalu lebuh mata panas nyau niki, utai nya layu lalu mati laban iya nadai urat. Sekeda leka benih ti bukai labuh ba madang duri. Duri nya tumbuh lalu ngalahka benih ti tumbuh nya, lalu sida enda ulih bebuah. Lalu benih ti bukai labuh ba tanah ti ami, tanah ti manah, tumbuh lalu mansang besai lalu bebuah lebat, mansutka 30 kali lipat, 60 kali lipat, enggau 100 kali lipat. Udah nya kita macha ayat 13 ngagai ayat ke-20, Jesus nerangka sempama penabur benih. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Kati kita enda meretika sempama tu? Enti pia, baka ni ku kita ulih meretika sempama semua sempama? Orang ke penabur benih nya nabur jaku Allah Taala. Benih ti labuh ba jalai nya orang ke ningaka jaku nya. Lebuh sida ningaka jaku nya, Sitan datai tekala nya lalu ngerampas jaku nya ari sida. Benih ke labuh ba tanah ke bebatu nya orang ke gaga ati ninga lalu nerima jaku nya. Tang sida nadai urat lalu tan enda lama lebuh penusah tauka pemerinsa datai ketegal jaku nya, sida lalu tekala nya mungkir. Benih ke labuh ba madang duri nya orang ke ningaka jaku nya. Tang pengangkun sida ke dunya enggau pengerindu sida ke pengaya pengeraja tauka pengaya enggau pengingin sida ba utai bukai, tama lalu ngalahka jaku nya lalu jaku nya enda bebuah. Tang benih ke labuh ba tanah ke manah nya orang ke ningaka jaku nya. Nerima iya lalu bebuah 30, 60 enggau 100 kali lipat. Nya jaku Tuhan ke diambi ku ari Injil Mark bagi 4 ayat 1 ngagai 9 lalu nya ayat 14 ngagai 20. Dirambai jaku Tuhan pagi tu atau tema jaku Tuhan ke dikunsi aku ka kitai pagi tu iya nya nyentuh pasal bebuah ke atas bagi kesatu. Bagian kesatu bebuah ke atas bagian kesatu. Lebuh Tuhan Jesus ngajar pasal Perintah Allah Taala lebuh agi idup ba dunya tu suba, selalu amat iya ngena jaku sempama ngajar orang mayuh ngambika bala peninga iya mudah mereti utai ke diajar iya. Nyadi dalam jaku sempama ke baru bacha ti tu tadi, Tuhan Jesus ngena sempama pasal orang ke nabur benih. Nyadi kitai Iban, orang ke datai rumah panjai teleba amat kitai bumai. Nugal lalu nabur ke benih. Nyadi sempama tu bisi sangkut paut enggau orang ke nabur ke benih. Dalam jaku sempama tu nyentuh dua bengkah utai ke tau nyadi. Dua bengkah utai ke nyadi iya nya dalam kitai nirika perintah Allah Taala dunya tu nombor satu utai ke nyadi penabur benih enggau benih nya empu. Ti bisi benih tentu mega bisi penabur benih. Nya nombor satu. Nombor dua tanah endur benih nya tumbuh. Dini endur benih nya ditabur. Nya dua bekal utai ka dipelajarka kitai pagi tu. Mansa jaku sempama ke udah dibacha hari tadi. Penabur benih tu, tu gambaran nomor satu orang ke beritaka Injil. Bala penginjil, bala missionary ke beritaka Injil ke menua, ke kawasan ti baru. Sida tu sebaka orang ke naburka benih. Kini ke tunga sida iya bejalai sida beritaka Injil ba menua baru, ba kawasan baru. Nabur benih Injil tu, nyabur jaku Allah Taala ba sebarang endur. Nya orang ke nyadi penabur benih. Kitai agi ingat nama ke disebut ku suba Asen Satwell, nama tempatan tempatan iya nya disebut kitai orang Tuan Sapu. Iya siku missionary ke terubah iya datai ngagai menua ari menua Australia meritaka Injil lalu numbuhka BM di Sarawak ba taun 1928. Kebendar iya Tuan Sapu tu belabuhka pengawa iya meritaka Injil di entara bansa kitai Iban di Limbang ti nunda agi. Tang lebuh iya suba bansa kitai Iban bedau tebuka ke Injil nya alai iya mindah ngagai orang bansa Lembawa enggau Kelabit lebuh nya suba. Ti nunda ke bansa kitai Iban beterubah iya endur iya meritaka Injil iya nya missionary Asen Sapuel suba. Iya datai nabur ke benih tauka nabur Injil di menua kitai Iban lebuh nya suba. Agi ingat ka kita sapa orang keterubah iya niki rumah panjai kita meritaka Injil tauka orang keterubah iya meritaka Injil secara peribadi empu ngagai nuan? Tentu bisi orang dianjung Tuhan ngagai nuan lebuh nya suba ukai? Nyangka sida sekeda ari sida nya udah nadai tang nyangka sekeda sida nya agi ari idup orang ke terubah iya nusui meritaka Injil ngagai nuan. Tau nya lebuh nuan diau di rumah panjai suba atau nuan bekereja sebelah Brunei atau dini pun tang bisi orang dianjung Tuhan meritaka Injil ke nuan nyentuk ke nuan nerima Jesus nyadi ke Tuhan dalam pengidup nuan. Orang nya meh sebaka penabur benih Injil au ngagai nuan. Orang ke dianjung Tuhan ngagai nuan nabur benih Injil ngagai nuan. Ari nuan ti ninga berita Injil nya, nuan nyambut berita Injil nya, nuan ke saritu nyadi orang ke arap ke Tuhan Jesus Kristus. Ngagai patut kitai beterima kasih ke Tuhan laban kitai udah ninga berita Injil nya. Kitai muji nama Tuhan laban diatu kitai nyadi orang ke arap ke Tuhan ketegal kitai udah ninga berita Injil nya. Nah, tu siti cherita ke dikunsi aku enggau kita tang cherita tu ukai disebut dalam Bup Kudus. Tang ari cherita tu kita tau ngambi gambaran baka ni kitai patut besyukur ke orang ti udah meritaka Injil ke kitai ngasuh kitai pechaya ke Jesus. Bisi siku orang benama John. John tu siku orang ke kuat ngagai pengarap iya ba Tuhan Jesus. Nah, sekali iya kena interview. Orang nanya John tu, ku orang nanya iya, John, enti nuan tama ke serega dudi hari, sapa orang ke dulu digiga nuan, John? Lalu John tu nyaut, ku iya, Aku deka ngiga dulu orang ke terubah iya meritaka Injil ngagai aku. Aku deka ngambi jari orang nya, ku iya, aku deka beterima kasih ngagai orang nya, laban ketegal berita Injil nya meh aku arapka Tuhan Jesus Kristus. Nyadi ketegal aku arapka Tuhan Jesus Kristus, aku diatu tama ke menua serega. Pia ku John. Nya orang kedua, pia ku John, aku deka ngiga Tuhan Jesus Kristus ke sanggup mati ketegal aku mensia ke bedosa. Da kita bekeni asai John tu. Iya ngasai besyukur laban iya ninga Injil ari orang bukai ke nusui Injil ngagai iya nyentuk ke ari ke arap ke Injil nya iya tama ke menua serega. Dan penabur benih yang kedua tu gambaran bala pastor, bala leaders enggau orang bukai ti ngajar Injil jaku Tuhan dalam gerija ninting hari Minggu enggau hari-hari ke bukai mega ngagai raban ti udah arap ke Tuhan Jesus Kristus. Sida mega sebaka orang ke nabur benih Jaku Tuhan nya ngagai kitai. Tau nya sida tu bala ke laki, tau nya orang ke indu, tang sida tu orang ke nabur benih, nabur berita Injil ngagai kitai enggau orang ke udah arap ke Tuhan Jesus. Naka sehari tu, bemacham-macham chara orang berita ke Injil ke seluruh dunya, iya nya ngena radio, ngena internet enggau chara-chara ke bukai ngambika mensia ti diau Ba pulau-pulau ke jauh, mensia ke bekereja ba kem balak, mensia da bekereja offshore bisi kesempatan ninga Injil. Au bisi kesempatan ninga Injil. Taja pa sida iya jauh ari bandar, jauh ari gerija, tang nengah radio, nengah ngena internet kadang-kadang nya siti perengka ke dikena Tuhan au berita ke Injil ngagai orang mayuh ke diau jauh ari bandar. Nabur ke benih tauka merita ke Injil tu mega utai ke diasuh Tuhan Jesus empu. Kita macha dalam Injil Matthew 28 ayat 19, 20 pia ku Jesus, Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa orang ke sebarang endur lalu ajar sida nyadi murid aku. Nyadi enti kita nanya diri empu baka ni chara sida tau nyadi murid Tuhan Jesus, enti sida bedau nih kala ninga Injil. Orang nyadi murid Tuhan Jesus apabila orang nya udah kala ninga Injil. Tau nya mansa radio lah, tau nya mansa chara internet lah enggau chara bukai. Udah sida ninga Injil baru sida nyadi murid Tuhan Jesus. Nah, kitai sigi enda ulih ngarapka semua bansa masuk Kristian. Au. Nadai meh kitai ulih ngarapka semua mensia masuk Kristian. Tang paling nadai pun sida semua bansa nya bisi peluang ninga Injil jaku Tuhan nya sebedau penatai Tuhan Jesus kedua kali ke dunya tu. Nya harapan kitai menyadi lebuh kitai meritaka Injil. Padang nadai pen mensia bisi peluang ninga Injil nya. Au, walaupun sida nengka enda pechayaka Jesus, tang paling nadai pun sida udah ninga, udah bisi peluang ninga Injil ke diberita kitai ngagai sida iya. Nya meh kebuah iya kitai berusaha bekunsika Injil, meritaka Injil ngagai bala kaban belayan kitai, ngagai suku juru kitai, bala menyadi bala ipar kitai. Nyangka amat sida enda masuk Kristian, tang paling nadai pun sida bisi peluang udah ninga Injil pasal Tuhan Jesus dalam pengidup sida iya. Kedua, tanah endur benih nya tumbuh. Tanah nya gambaran ati mensia. Bisi empat bengkah tanah ati mensia disebut dalam jaku sempama tu ti benung ti endur benih nya ditabur. Empat bengkah ati mensia ti sebaka nombor satu. Baka tanah ti bejalai ayat empat, kedua baka tanah ti bebatu ayat lima, ketiga baka tanah ti bemadang duri ayat tujuh, baka tanah ti manah, tanah ke ami ayat kelapan. Kita deka meda tanah ti bejalai ayat satu, ayat nombor satu tanah ti bejalai. Disebut tadi dalam jaku sempama pabila benih nya ditabur bejalai, dia burung datai lalu makai leka benih nya, lalu benih nya Ke ditabur ba jalai tu enda tumbuh, enda tumbuh laban abis dipakai burung. Baka nya pemayuh benih nya ditabur ba jalai baka nya mega pemayuh burung ke datai lalu makai deka benih nya alai benih ke ditabur ba jalai tu enda tumbuh. Reti tanah ba jalai tu lebuh orang nya ninga Injil jaku Tuhan nya, Sitan sebaka burung datai tekala nya ngerampas jaku Tuhan nya ari pending sida iya. Au Sitan disempama burung datai tekala nya ngerampas jaku Tuhan nya bepeling sida iya. Nyadi enti gempuru dalam gerija lebuh orang nabur ngajar jaku Tuhan, Sitan ngerampas jaku Tuhan dalam pending orang nya lalu ngasuh orang nya asik bemain handphone, chunto macha WhatsApp, chunto masa mesej meda Facebook lalu jaku Tuhan nya enda masuk ba ati enggau runding sida iya. Orang ke baka nya. Tama ke gerija ninting minggu kusung, pulai mega kusung laban jaku Tuhan nya enda masuk ba pending sida iya. Jaku Tuhan ke tabur nya dirampas Sitan ari pending sida iya. Benih ti tabur ba jalai tu enda nemu tumbuh laban selalu dirampas burung. Au dirampas Sitan reti tu pengidup orang nya terus kusung laban jaku Allah Taala nadai tama ba ati enggau runding sida iya. Lalu pengidup orang tu enda nemu tumbuh, enda nemu mansang lalu enda nemu mansut kebuah. Bepuluh taun nyadi orang Kristian pun, pengidup iya enda nemu mansut kebuah laban jaku Tuhan enda tumbuh dalam pengidup sida iya. Tu masalah ke nyadi ba pengidup orang Kristian ba mayuh bengkah endur ka sehari tu. Enti nunda ka mayuh ti udah ngaku lalu empu megai pengarap Kristian, Bisi ti nyebut ari menua lama kelia si udah Kristian, bisi mega ti nyebut ari aki ini kami kelia si udah masuk Kristian. Tang ti kitai meda penusah ke nyadi dipeda kitai enggau mata kitai. Orang Kristian ke amat amat mansut kebuah au jarang amat dipeda kitai orang Kristian ke amat amat mansut kebuah dalam pengidup sida iya baka disebut dalam Galatia 5, 22, 22, 23. Siti ari kebuah iya nyangka benih Injil jaku Tuhan ke ditabur ba sida iya suba nya enda tumbuh lalu selalu dirampas Sitan. Nya alai sida tu enda nemu mansang, enda nemu berubah pengidup sida iya lalu pengidup sida iya tadi nya nadai maksud kebuah disebut dalam Bup Kudus. Nya penusah ti peda kita nyadi dini-dini endur ba dunya kita sehari tu. Tang apabila Injil jaku Tuhan ditabur lalu tumbuh dalam pengidup orang nya, Injil jaku Tuhan nya dimai perubahan nyadi dalam pengidup orang nya. Injil jaku Tuhan nya sebaka ai, ha, sebaka ai ti terus nitik ari paip. Ti nemu nya, keras baka ni keras pun semin nya deka nyadi lembut, deka belubang laban ditinggang ai ti terus nitik ari paip nya. Au tu ti ke amat nyadi enti nuan meda ai ti nitik ari paip nya kadang-kadang semin nya tau belubang laban ai ti terus nitik ari paip nya. Ke nya jaku Injil nya apabila iya masuk ba ati mensia, iya deka mai perubahan dalam pengidup orang nya. Utai tu udah nyadi ba semua kitai. Au, sebedau kita ninga Injil suba lalu sebedau kita nyadi orang ke arapka Tuhan Jesus, kitai siku-siku bempu personaliti ti enda sebaka. Bisi kitai ke bempu personaliti ti kasar, personaliti ti garang, jai, mangah, au jaku jai, jaku tinggi dep ke nya. Nya personaliti siku-siku kitai sebedau kitai ninga Injil suba. Tang Injil jaku Tuhan nya sebaka ai nitik dalam pengidup kitai ngasuh personaliti kitai nya berubah, ngubah ulah kitai, ngubah pendiau kitai. Au nyadi kitai ke baka ke sehari tu. Utai tu udah nyadi ba semua kitai. Ibuh aku nanya kita, kita semua nemu tu. Utai ke udah nyadi ba pengidup semua kitai udah ninga Injil suba. Nombor dua, tanah ke ba batu ayat 16, tekala nya tumbuh. Tekala nya mega layu laban nadai berurat ke dalam. Dalam. Reti tu orang ti ninga Injil jaku Tuhan nya, tekala nya iya gaga ati, tekala nya iya rindu ati, tang sida iya nadai berurat dalam ke dalam Tuhan Jesus Kristus. Nya alai sida enda tan lama lebuh penusah, lebuh penguji, lebuh pemerinsa nyadi. Sida tekala nya mungkir laban urat pengarap sida enda ngunjang ke dalam. Tu utai ke udah dipelajarka kitai kena 19 bulan tujuh 2020 tu kemari. Laban urat pengarap sida enda ngunjang ke dalam Tuhan Jesus Kristus. Nya kebuah pengarap sida mudah tumbang tauka techabut lebuh dipuputka ribut ti kuat. Peratika leka jaku tekala nya ba ujung ayat 17, tekala nya tu tu nyadi ba sida iya. Bisi kala kita ninga orang besebut istilah tu neh, pengarap Kristian sida nya baka ai sungai pasang surut pasang surut. Reti tu tekala nya sida iya rindu ati ke Tuhan, tekala nya sida gagit ati muji nyembah Tuhan, tekala nya sida iya ransing ati deka meda Tuhan. Tang laban ti udah enggau seminar, laban ti udah enggau gumpul besai kin kitu, sida gagit ati tekala nya. Tang udah nya, tekala nya mega sida baka lembau-lembau nitihka Tuhan. Tekala nya mega sida baka ke lembau-lembau datai gempuru ke gerija. Tekala nya mega sida lembau-lembau mela Tuhan. Tu meh gaya iya pengarap orang ke baka ai sungai ke penuh surut. Laban pengarap sida iya agi mabuk lalu enda beurat dalam ke dalam Tuhan Jesus Kristus. Ketiga, tanah ke bemadang duri ayat tujuh. Duri nya tumbuh lalu ngalahka benih nya. Reti tu orang ke ninga Injil nyambut jaku Tuhan nya. Tang udah nya pengangkun, pengingin sida ke dunya tu ngalahka jaku Tuhan ti ngasuh sida enda ulih bebuah. Sida. Sida ninga Injil, gaga ati ninga Injil tang pengangkun sida, pengingin sida ke dunya tu nya ke ngalahka jaku Tuhan ti ngasuh sida enda ulih bebuah. Peratika leka jaku pengangkun bererti orang nya enda puas, enda nemu puas ati ke utai ke kemisi iya. Iya berusaha deka lebih, berusaha deka lebih ari orang bukai taja pun iya nemu chara iya ngiga utai ba dunya tu nya enggau chara ke haram tauka enggau chara ke enda betul. Tang iya enda peduli asalkan iya puas ati bempu semua utai ba dunya tu. Tu orang ke angkun, angkun ke reta ba dunya tu. Asalkan iya puas ati bempu semua utai ba dunya tu. Iya enda peduli sekali ke nya chara haram ke enda. Iya enda kira nya, iya enda peduli nya laban iya bisi pengangkun chukup balat ba pengidup iya ke utai dunya tu. Menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus, kitai agi idup dalam dunya tu, kitai agi begunaka duit, kitai agi begunaka belanja dikena bebelika utai, dikena kitai melanja bala anak kitai besekula, kitai bekereja ngiga pengidup dalam dunya tu. Kitai bekereja sambil besampi minta Tuhan merekatka penatai pemisi kitai. Kelimpah ari nya kitai nemu bepuas ati besyukur ke utai ke diberi Tuhan ke kitai taja iya enda mayuh baka enggau orang bukai. Tang chara kitai ngiga pengidup dalam dunya tu enda sebaka enggau orang ke enda nemu Tuhan. Ketegal deka jampat bulih duit, setegal deka jampat kaya, kitai sanggup bejudi, nipu orang bukai tauka baka pengawa Zakeus pengumpul chukai. Nya ukai chara kitai nyuruh orang ke arap ke Tuhan. Ni kereja diberi Tuhan ke kitai, kitai patut besyukur ngereja nya enggau ati ke nangi di mua Tuhan. Kitai enda nunda orang bukai ke enda nemu Tuhan. 1 Timoti bagi 6 ayat 9, Bup Kudus nyebut tang orang ke keran deka nyadi kaya deka kena mayuh macham pengingin ti beli, ti ngemedis sereta ti ngerusak. Jaku keran nyadi kaya ditu iya nya deka nyadi kaya enggau chara ke salah. Au ti kitai nyadi kaya diberekatka Tuhan pengawa kitai bisnes kitai ngereja nya enggau jujur enggau manah oh nya berkat Tuhan diberi Tuhan ke kitai puji nama Tuhan. Tang ti kitai keran deka nyadi kaya ngereja pengawa nya enggau salah enggau chara kena betul nya ti ke enda tentu manah di mua Tuhan dilarang Tuhan kereja ke orang ke arap iya. Pengangkun ke dunya ayat 19 tu meh ti ngasuh kitai enda nemu puas ati. Enda nemu besyukur ke utai ke udah diberi Tuhan ke kitai. Pengangkun ke dunya tu meh ngasuh pengidup rohani kitai enda ulih tumbuh lalu enda ulih mansut ke buah. Ayat 10. Pengangkun ti baka nya ti mai sekeda orang limpang ari pengarap sida ba Tuhan. Mayuh orang limpang ari pengarap sida ke Tuhan laban pengangkun nya udah bekuasa ba pengidup sida iya. Bemula suba iya tu orang ke kuat dalam Tuhan. Bemula suba iya tu orang ke kuat megai pengarap dalam Tuhan. Tang laban iya enda ulih tekawalka pengangkun ati iya ke dunya tu, nya kebuah pengujung iya limpang ari pengarap iya ke Tuhan. Iya keempat, tanah ke manah, ayat 20. Orang ti ningaka Injil jaku Tuhan nya nyambut iya lalu bebuah 30 lipat, 60 lipat enggau 100 lipat. Reti tu, orang nya ninga jaku Tuhan lalu jaku Tuhan nya tama ba ati enggau runding iya. Ati iya sebaka tanah ke manah. Benih Injil nya tumbuh dalam pengidup iya. Jaku Tuhan tau disempamaka kitai sebaka baja dalam pengidup kitai nyadi. Baja ke maja pengidup kitai dalam Tuhan nya. Jaku Tuhan nya. Jaku Tuhan nya ngasuh pengidup kitai enggau pengarap kitai tumbuh subur lalu pengujung iya mansut ke buah 30 lipat, 60 lipat sereta 100 kali lipat nya jaku Tuhan. Penting amat pengidup kitai orang ke arap Tuhan kitai bempu jaku Tuhan dibacha ka kitai belajar ka kitai. Nya baka baja ke manah maja pengarap kitai ngasuh tumbuh subur di mua Tuhan. Kelimpah ke kitai bulih penemu. Pemandai ari pelajar ti ulih kitai ba sekula kelimpah ke kitai diberi ajar ari apai indai kitai empu dikena ngidup diri empu dalam dunya tu, Injil jaku Tuhan nya meh ke ngasuh pengidup kitai lengkap sempurna di mua Tuhan. Jaku Tuhan nya meh ngasuh pengidup kitai lengkap kelimpah ke pemandai penemu ke ulih kitai ari pelajar sekula kitai nya. Masmur 119, 105 bejaku, Firman-Mu pelita bagiku dan terang bagi jalanku. Amat, jaku Tuhan nya meh nyadika pelita bagi kaki kitai, nerangka pengidup kitai ngambika kitai enda tesangkut ngapa lebuh kitai bejalai dalam dunya tu. Hari ni kita tau nyambut baja ke manah ke pengidup pengarap kitai menyadi tu soalan kita deh tanya ke jempu. Hari ni kita tau nyambut baja ti manah ke pengidup pengarap kitai. Nombor satu, ari kitai ke rajin macha tauka belajar ke Bup Kudus. Bup Kudus nya ukai semina dibeli nuan, disimpan nuan dalam lemari nyadika periasan dalam rumah nuan. Tang Bup Kudus nya patut dibacha nuan, dipelajarka nuan ninting hari. Ari ni kitai bulih baja ke manah ke pengidup enggau pengarap kitai. Kedua, menyadi ari kitai ke rajin ningaka jaku Tuhan ari orang bukai lebuh kitai begempuru ba gerija hari Minggu tauka lebuh kitai bisi gempuru sel atau lebuh kitai enggau orang bukai seminar. Kin kitu, lebuh nya meh kitai nyambut ajar jaku Tuhan ari orang bukai ke deka kitai ngajar kitai nentuk pengidup kitai dalam pengarap kitai nitihka Tuhan. Dalam pengelama ku udah nyadi pastor tauka nya ba gerija BN Bahasa Malaysia atau ba gerija kitai Iban tu utai ke udah diperatika aku. Nombor satu, raban ti rajin datai gempuru ke gerija hari Minggu, rajin enggau gempuru sampi enggau gempuru share, raban ti rajin enggau orang bukai seminar kin kitu. Yang kedua, utai ke udah diperatika aku raban ti jarang datai gempuru ba gerija, jarang datai gempuru sampi tauka jarang datai gempuru share, raban ti enggai enggau orang bukai seminar ketegal nadai masa tauka bisi kebuah bisi penanggul ke bukai. Tang raban ke rajin datai gempuru ninga ke jaku Tuhan di gerija taja iya raban ke baru diperatika aku iya jampat mereti, iya jampat tumbuh lalu mansang dalam Tuhan, iya jampat nemu mela Tuhan enggau orang bukai. Iya jampat maksud kebuah ke manah ari pengidup iya di mua Tuhan. Kebuah iya laban iya selalu ninga ajar Jaku Tuhan ke nempa pengidup iya nyadi utai ti manah di mua Tuhan. Nyeraban ke jarang datai gempuru ninga Jaku Tuhan, iya lubah tumbuh tang mansang dalam pengidup iya di mua Tuhan. Taja pun iya raban ke lama laban iya jarang nyambut baja ke manah Jaku Tuhan dalam pengidup iya, nya alai pengidup rohani iya lubah amat tumbuh, lubah mansang, lubah mansut kebuah ke manah di mua Tuhan. Nya alai enti kitai deka tumbuh, deka mansang sereta mansutka buah ti manah di mua Tuhan, nombor satu berusaha meh kitai ngenataika diri empu enggau orang bukai begumpul ba Tuhan, ningaka jaku Tuhan. Berusaha meh kitai enggau orang bukai seminar kin kitu. Kitai deka diperansang lebuh kitai meda orang bukai sama-sama ngiga Tuhan taja iya bansa bukai, taja iya ari gerija bukai. Tang lebuh nuan meda pengarap sida iya, nuan teperansang. Laban nuan meda orang bukai baka ni usaha orang ngiga Tuhan. Dalam bup Hebrew 10:25 meransang kitai ngambika kitai enda ngelengkaka pengawa ti gempuru. Tuhan meri hari ke chukup sesuai endur kitai gempuruka Tuhan nya hari Minggu. Kelimpah ke Tuhan ngena bala pastor kitai empu, bala leaders kitai empu ngajar jaku Tuhan ke kitai dalam gerija kitai empu, Kitai mega perlu ninga ka ajar jaku Tuhan ari bala hamba-hamba Tuhan ti bukai. Lebuh kitai enggau orang bukai seminar tauka lebuh bisi kumpul besai, dia meto ninga jaku Tuhan diajar hamba-hamba Tuhan ti bukai ke bisi pemeri ari Tuhan au nemu ngajar jaku Tuhan lebih jelas. Nyadi nya kebuah aku meransang kitai lebuh bisi seminar, lebuh bisi gempuru besai anang lembau kitai enggau orang bukai ninga jaku Tuhan. Nuan deka diberekatka Tuhan mansa jaku Tuhan ke dibai orang bukai nya. Baka ni kitai tau ngelala orang nya amat-amat murid Tuhan Jesus? Taja orang nya ukai ari gerija kitai, taja orang nya ukai sama bansa enggau kitai, kitai ulih ngelala orang nya amat-amat murid Tuhan Jesus ari buah-buah ke pansut ari pengidup iya. Dalam Bup Kudus kitai mensia mega disempamaka enggau pun buah mansutka buah. Luke bagi 6 ayat 44, laban genap batang kayu ti dikelala ari buah iya. Buah ara ukai diambi ari buah unak lalu buah anggur mega ukai diambi ari madang emperingat. Reti tu kitai ngelala sapa orang nya ari buah tauka pendiau orang nya. Kitai ngelala orang nya ari buah ke pasut ari pengidup iya. John 13 ayat 35 siti ari buah ti nyata pansut ari pengidup orang ke nyadi murid Tuhan Jesus iya nya pengerindu iya ke pangan diri. Pengerindu iya kepada iya nyata pansut ari pengidup iya. Iya mandangka pengerindu iya nombor satu dalam ruang bilik iya empu. Sebedau iya mandangka pengerindu nya ngagai orang bukai, iya deka mandangka pengerindu iya dalam ruang bilik iya empu. Tu dua bengkah utai ke pemadu dibenci Sitan dalam pengidup kitai mensia. Nombor satu, iya nya pengerindu enggau kaul ti manah entara melaki bini. Nya kebuah Sitan berusaha misahka, nyeraraka, mechahka kaul diri laki bini enggau pengawa Cina, enggau pengawa butang, beperangkat lalu ba pengujung iya sarak. Tu meh Sitan nama sida enggai meda kaul ke manah entara laki enggau bini. Nya kebuah kitai ke udah ngeriri ke ruang bilik menyadi berusaha kitai ngintu kaul kitai diri laki bini besampi ngiga chara kitai baka ni. Mempertingkatkan kaul ke manah entara kitai enggau bini kitai enggau laki kitai. Laban kiti enda enti kitai enda ngintu nya, Sitan ngambi peluang deka misahka kitai, mechah ruang bilik kitai. Kedua, pengidup enggau kaul ti manah dalam gerija Allah Taala. Nya kebuah mega Sitan berusaha ngaga masalah lalu enti ulih, iya mechahka gerija nya. Iya kaya meda orang ke arapka Tuhan bekaul manah manah baka diri menyadi dalam Tuhan. John 13 ayat 35, Enti kita bisi pengerindu pangan diri, nya baru semua orang deka nemu kita nya amat murid aku, ku Tuhan Jesus. Enti nuan bisi pengerindu nuan ke ruang bilik nuan empu, ke orang bukai, orang bukai ke ngelingi nuan nya deka nemu nuan tu amat-amat murid Tuhan Jesus. Naka tu dulu jaku Tuhan ke pagi tu, kitai deka nampung pelajar tu ba masa-masa ti ka datai nyentuh pasal buah-buah ti pansut ari pengidup orang ti arapka Tuhan Jesus. Nya alai sebedau kitai nembuka gempuru kitai aram semua kitai mejamka mata kitai, kitai besampi baru nutup gempuru kitai pagi tu. Besampi kitai. Apai kami Allah Taala kami beterima kasih ke nuan laban jaku nuan pagi tu udah dibacha kami. Udah dipelajarka kami, Tuhan, jaku Nuan ti ngajar kami, ngambika kami, Tuhan, ninga jaku Nuan, Tuhan, tauka nya di gerija, tauka nya ba kelumpuk Shell, lalu kami muka ati kami, muka runding kami akan jaku Nuan nya tama dalam pengidup kami, lalu ari nya pengidup kami tumbuh mansang lalu mansutka buah. Aku besampi auka Roh Kudus Nuan, Tuhan, nanam jaku Nuan nya dalam ati kami, endaka jaku Nuan nya enda lenyau ari pending kami. Aku besampi mega Tuhan ba pengidup kami ba minggu baru tu Tuhan, aku serahka Nuan semua raban ngambika Nuan nyertai sida iya ba sebarang endur kini ke tunga pejalai sida nama bansa pengawa Tuhan ayanka pengasih Nuan ngelindung nulung sida Tuhan meri pengerai ngagai sida iya. Iya ke lembut iya ke sakit iya ke rai Nuan. Ngagai Tuhan terima kasih nya alai awakka pengasih Tuhan Jesus Kristus pengeluk Allah Taala Apai ke serega enggau penyaup enggau kuasa Roh Kudus nyertai kami. Nyempulang kami ari sehari tu nyentuk belama-lama iya. Sampi tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami mensia. Amen. I won't forget the wonder of how you brought deliverance, the exodus of my heart. Cause you found it, you freed me, held back the waters for my release. Oh Yahweh, sing this with me. You're the God who fights for me, Lord of every victory. Hallelujah, hallelujah. You have torn apart the sea, you have led me through the deep. Hallelujah, hallelujah. Cloud by day is a sign that you are with me. The fire by night is a guiding light to my feet. You found, 'cause you found me, you freed me, held back the waters for my release. Oh Yahweh, come on, you're the God who fights. You're the God who fights for me, Lord of every victory. Hallelujah, hallelujah. You. have torn apart the sea. You have, and I.